قبرن پٮ۪ٹھ ٹھیٖک چھِ حظ پیٖرن پٮ۪ٹھ چھِ آسان دوٚیِم چھِ عمارتن پٮ۪ٹھ ترٛیٚیِم چھِ کویِنزن پٮ۪ٹھ So that is for Madani Sahib. So basically, this is basically yem çe calligraphy. Tabii hatta bir şey yapmışsınız. O da hoşu sang taraş. Benim şu taraşımız kıyı. Magar kaçan Kashmir mazamız taraşın. Style. Timon pehtu uslayıcı. Tim çuvan zaten gömü. Hani bu şu atemalar Madani Sahib'in şu eski text. You that text şu available. Bas yutu. This is the Department of State Archives. There is an ASL. Aage alıyor ki na? No, this is State Archives. State of şu panmını after center of panmını. Ye draam kaynası SBS Museum şu yaptı gelmiş şu. İşat payı kaçı magar şu osmut Aurangzeb'in vakti küur konut şahı kaldı. Magar kaçan ya konu velis kelme. Pişam ibadet idrar ki şu osmut kabul so you used to do it in sort of religious prominent structures. Rehan she has washes and so you should have an example. Then you should main mehrab. You said to san ko. After she put one san in translation kya shows like kam solutions like after she got you lucky calligraphy is amushis karın. Balmış. Ya şu yeter mais olmaz. But you act to Farsi ज़बान के चला तो अदब से इस्तेमाल सुमादे काजी पढ़ान उल्टी सती सती हमने कशीर से बना सती सर a king named Zainul Abidin Shah Zainul Abidin the son of the illustrious Sikandara and this is Zainul Abidin vakti im tayt banamut akas mahk ayt saf button so inşallah ki milli bana şu zulmü